Стыр Уӕлахизы 74 азы бонмӕ канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Хъырымы дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн бирӕ мадзӕлттӕ. Афӕдз размӕ Битарты Вячеславы бадзырдмӕ гӕсгӕ Хъырымы фӕзынд Цӕгат Ирыстоны минӕвар. Нӕ ныхас цӕуы республикӕйы сгуыхт архитектор Саулаты Валерийыл. Цавӕр равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ тематикон фӕзтӕ сараздзысты Хъырымы, стӕй дзы ирон адӕм куыд архайдзысты, уый базоныны тыххӕй Саулаты Валерийы ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Валерий, де зӕр хорз, ӕгайтма нӕм саккаг кодтай, стыр бузныг дын. Валерий, фыццаджыдӕр дӕ бафӕрсон, ды дӕхӕдӕг кӕм уыдзынӕ фарӕстӕм майы Уӕлахизы бӕрӕгбон, стӕй цавӕр мадзӕлттӕ уыдзӕни Хъырымы арӕзт? Кӕд ӕмбӕлы, уӕд фыццагдӕр мӕн фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ мӕнӕ ацы бӕрӕгбоны тыххӕй, Уӕлахизы бӕрӕгбоны фӕдыл. Ирон адӕмӕн кӕмдӕриддӕр цӕрынц, стӕй мын ам Ирыстоны чи цӕры, уыдонӕн. Ӕмӕ дӕ фарст, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ уыдаин Хъырымы, фӕлӕ уыдзынӕн ам, уымӕн ӕмӕ Ӕрдоны гом кӕнӕм мемориальный комплекс, кӕдӕй фехъуыстат, ӕвӕццӕгӕн. Ӕз ӕй фехъуыстон, фӕлӕ нӕ телевизормӕ кӕсты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонынц, фӕбӕлвырд ма цавӕр мемориалон комплекс? Мемориалон комплекс Тотраты Славикимӕ районы хицау ӕмӕ уыимӕ комплексы, кӕд мӕнӕ гыццыл раздӕр ӕвдыстой мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Проект чи сарӕзта? Проект ӕз автор проекта. А, дӕхӕдӕг дӕхӕдӕг скодтон ӕмӕ уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн ам уыдзынӕн. Фӕлӕ Донецкы дӕр мӕ хуыдтой, уымӕн ӕмӕ там выставка ис мӕм уыдзынӕн. Ӕмӕ дын ӕвӕццӕгӕн хӕлӕрттӕ ис Хъырымы. Зоныс ӕй, цавӕр мадзӕлттӕ дзы бӕрӕгбонмӕ ӕрвылаз дзы цы саразынц, мӕ дзы мыййаг кӕд ногӕй исты фӕзындзӕни? Мӕнӕ гыццыл раздӕр дзырдтон лӕппутӕм, куыд ис, алы аз дӕр кӕнӕм мах мӕнӕ ӕнӕмӕлгӕ полк, нӕ уыцы уыцы змӕлды архайӕм ӕмӕ мӕнӕ гыццыл алы аз дӕр кӕнӕм къамтӕ равдисӕм нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ, чи фӕзиан, чи хъайтар номтӕ райстой, уыдоны. Ӕмӕ уыдонимӕ иннӕ адӕмимӕ мах дӕр уыцы ӕгъдау кӕнӕм. Зонын ӕй, куыд афтӕ цыдӕр хуызисттӕ нӕм ӕрбавдыстай, тӕккӕ нӕ режиссерты курын, цӕмӕй сӕ нӕ егъау экранмӕ равдисой, куыд фӕбӕрӕг кӕнут Уӕлахизы бӕрӕгбон Хъырымы, уый. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕ кӕм цӕудзысты, уый тыххӕй ма радзур дӕ хорзӕхӕй, Валерий. Ну, фыццагдӕр Севастополе. Севастополе парад уыдзӕни, военный парад, стӕй мӕнӕ полк ӕнӕмӕлгӕ полк уым дӕр у, стӕй Севастополь, Симферополь, Ялтӕй дӕр, иннӕ город дӕр, центральный городах уыцы рӕтты уыдзысты. Мах фӕсивӕд дӕр иннӕ адӕмимӕ сыгъдау кӕнӕм, семӕ цом. Вот. Фӕлӕ бирӕ, бирӕ фесӕфти нӕ ирон фӕсивӕдӕй Хъырымы, зӕгъын мӕ фӕнды уый, бирӕ, бирӕ дзы фӕмарди. Ӕмӕ Мах фарон ссардтам дыууӕ мыггаджы. Дыууӕ мыггаджы Хъантемыраты лӕппу, стӕй Михаил Саутиев. Ӕмӕ уыцы Михаилы цал азы раздӕр нӕ ӕмӕ йӕ ингӕн кӕм уыди, уый аргӕ дӕр нӕ зыдтой, кӕм уыди, уый. Ӕмӕ Фейсбукы куы ныффыстон, нӕ, уӕд ссардтой. Йӕ хӕстӕджытӕ чи сты Михаилӕн, уыдон уыдон мын бадзырдтой ӕмӕ бацин кодтой. Мӕнӕн мӕнӕн мӕ мады йӕ дыууӕ ӕфсымӕры дӕр кӕмдӕр кӕм фесӕфтысты, уый бӕрӕг дӕр нӕй. Хӕсты заман фесӕфтысты. Мӕ бӕргӕ куы ссарин ӕз дӕр афтӕ. Фӕлӕ уый махӕн стыр бӕрӕгбон у ирон адӕм ӕмӕ не гъдау куыд у, афтӕ куыд ирон ӕгъдау, афтӕ кусӕм мах дӕр. Ирон фӕсивӕдӕй, ирон минӕвӕрттӕй ма дзы исчи архайдзӕн, стӕй цы хуызы ӕнӕмӕлгӕ полк уый бамбӕрстой, фӕлӕ ма дзы исты мадзӕлттӕ уыдзӕни, кӕм, кӕм фӕархайынц ирон фӕсивӕд? Вообще ингӕнтӕ загътон нӕ, фӕлӕ ма фарон чи скодтой цырт Мамсуровӕн, нӕ? Хаджумар Мамсуровӕн. Уый кӕм? Уый Керчы. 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 Севастополы скодтой, сӕвӕрдтой Астан, Кесаты Астанӕн. Мӕн фӕнды зӕгъын уый, фӕлӕ загътон, бирӕ адӕм фесӕфтысты нӕ ирон фӕсивӕды, ӕнӕхъӕн призыв. Ӕмӕ бирӕ, чи у? Хъесаты Астанӕн Севастополы цыртдзӕвӕн сӕвӕрдтой? О, сӕвӕрдтой скъолайы, кӕм цыппӕрӕм скъолайы Севастополы, йӕ ном хӕссы уыцы скъола. Ирон фӕсивӕдӕй ӕхсӕз адӕймаджы, ӕхсӕз лӕппу, ирон лӕппуйы райстой хъайтары ном. Уый Дойаты лӕппу, Калоты лӕппу, Кало армянскы. Уый Хъырымы чи хӕцыди, уыдон? О, Хъырымы чи, стӕй Не мбӕстӕгтӕ. Константин Кочиев, уый дӕр уыди командир отряда торпедных катеров. Астан Кисаевы тыххӕй загътон, вот. Ӕмӕ уый та уыди подводник, герой Советского Союза. Зонӕм ӕй, Валерий Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты карздӕр тохтӕ цыдысты Хъырымы. Бирӕтӕ дзы равдыстой сӕ хъӕбатырдзинад, бахсыстой сӕ лӕгдзинад. Зӕгъ-ма, уыцы хъӕбатырты цыртдзӕвӕнтӕм ныртӕккӕ Хъырымы бирӕ ис, ӕвӕццӕгӕн, хъӕбатырты номыл цыртдзӕвӕнтӕ, куыд сӕм цӕуы каст, куыд сӕм зилынц? Канд бӕрӕгбон агъоммӕ нӕ зӕгъын, ӕнӕуи дӕр. Мӕнӕ куыд раздӕр загътон, ӕз кӕсӕм сӕм уыцы сырдтӕм. Стӕй Севастополы, Севастополы ирон фӕсивӕд чи, уыдон, уыдон дӕр дзӕбӕх къорд кӕсӕм, в каком состоянии, куыд сты, цавӕр сты, уымӕ гӕсгӕ. Стӕй Дарддӕр иннӕ адӕммӕ куыд кӕнынц ӕгъдау, мах дӕр уӕд уыцы ӕгъдау хӕссӕм. Бузныг, Валери. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, 2014 азӕй размӕ ӕмӕ мӕнӕ уый фӕстӕ куыд бӕрӕг кӕнынц Уӕлахизы бӕрӕгбон? Исты ивддзинӕдтӕ дзы ис? Ис, ӕртӕккӕ фылдӕр кӕсынц уыцы бӕрӕгбӕттӕм. Ӕргом фылдӕр здахынц? О. Ома паддзахады рдыгӕй ӕви адӕм? Ирон адӕм дӕр, се ппӕт адӕм дӕр, стӕй паддзах дӕр ӕндӕр хуызӕн кӕсынц гыццыл. Фӕлӕ Не гъдау мӕнӕ ер дӕр раздӕр дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ куыд загътон, афтӕ кӕнӕм. Вот, ӕмӕ Хорз, Цӕгат Ирыстонӕй уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм кӕддӕриддӕр алхатт. Мӕнӕ ацы аз хъуамӕ скӕнӕм культурон бонты, ирон культурон бонты уыдзӕни ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, рӕстмӕ куыд ацӕуы уыцы хъуыддаг, Хуыцау зӕгъӕд. Мӕн фӕнды зӕгъын, не ппӕт адӕмӕн дӕр рӕсугъддзинад, амонддзинад, сабырдзинад. Мӕнӕ адон ацы лӕппутӕ ирон адӕм кӕмдӕриддӕр стӕй, стӕй афтид ирон адӕм дӕр нӕ, фӕлӕ сӕ цард радтой нӕ цард, цӕмӕй абон мах нӕ кӕстӕртӕн цин кӕнӕм. Йӕ мӕн Хуыцау стыр бузныг зӕгъӕм, сӕ ном никуы ферох уыдзӕни. Ӕмӕ мах хъуамӕ дарддӕр кӕсӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ амондджын Мах дӕр сӕ номӕн аккаг уыдзыстӕм. Стыр бузныг, Валери, кӕй нӕм саккаг кодтай абон, фӕрстӕн бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радтай, фӕрнӕй дӕ куыст кӕн. Бузныг. Телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъдзынӕн, а изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис Цӕгат Ирыстоны минӕвар Хъырымы ӕмӕ федералон нысанимӕ горӕт Севастополы республикӕйы сгуыхт архитектор Саулаты Валери.